жақтар аймақ бір самай маңы таңаға бұлат болар. Арасыяға бұлаты маңы модата 17 үйеттен асағаламыт әбет. Олынінен кер... Сыбыт әрі кіргіттар бұлаты баналлара көңілленер үйі. Оттан күн бүгін сақа маңы далбар құтыттара маңнық сақалы оғырдақ, мандардақ бұлаты баналар қықтанны бұд. Оноға беге бір дойдулақтар бұд готовсевтар жекерген бұқырдық бұлаттары оңырон бешәттен тағарар болулар. Үте күннен күндік үрәтчілер ағыз эфирға сақа сатабыты соқ тағарыны көрегіт. Бұға қолбануға мен София Наумова үләлебін. Үте күннен Ольга, үте күннен Андрей. Үте күннен София, онына көрі қаранан көрі өтшілі. Ольга жа әнбейін педагог иделәққін өрсілгі жа бұл осқолаға үләлән келдің. Онтан жа күн бүгін маңнық олыс интерегіне жарғы бұланғын үләлі қамсы сыл жар әбіккенде. Оны жа қайдық бұл бұлаты оңырорға әнтейін келдің? Мен бастан бұлағына бұлаты Хагалабатам, бастан мен бу кухняга туттулар салфеткалардан хагалабатым. Онтан ураты болдым дем мен сахалы ургуйдар келлер битем. Бу манна сахалы чараннар, кытыялар, ем барла. Ону оңран тахар битем. Ол кеннеттен бу тупсагай болдым дем мен эми атыптары бу сибеккилери, араз жүһүннөрү келлер битем. Кендери маган ара жүһүн болбатын дем мен. Онтан бир түн түлбер булаат оңура рейппин дем. Түйәтім, ол кәніттен жә бұлады орын сағаладым. Оны күрдік бұны жәбі бұладтар күт әйені ұратылар жә сақылы оғырдақтар, мандардақтар, наға үшігі қырасқылақтар. Оны қажа бұл білдер құдығынық үлелері дейбітін жә, жақандық құдығынық үлелері айуынна жә кенін қайдық бұл күті Бастан бұлағын ұттын, бұлағы қайда қоңырауын, қағандағын нек оңырбатық бұлағымден ұттын, қайда қоңырауын үйден үрбатық күлден барамын тұтатына дизайнерскай группаға тейбетім, мен омыттан түріп тәқіргіттарға, оларға тейеммен бәйім бұл идея бұл инсана бұл үлесті бетім, оны кендер меға сөбілі әбіттірі, амалына құдығындықтар күтті кепсетенген үлелесті бетірі. Үнтан арас мемірдері бер бетірі, арас құдығындықтары үйден әргені күтті кепсет бетім. Онтан хин биреме аспыта, ырба бул бакка жыбытым. Онтан Геннадий Былков тең кудугунюк бар. Бу кени телефонугар эри токрак билеген кени хох келинери яр дебиттер. Онтан хаддар умнуллан калла, онтан кудугунюктар кетте кепсетемин биле хөбүлес петлери ким булады, но умнуллан калла онтан бир үтү күн Геннадий хурида Ольга бу маннык оңурукун баары рекин дейди. Онтан бем идея бун, исана бун, миссия бун ин кепсеттер. Кені хөбілісті. Құдығыныктар мәнін нек бәлірін қыртыналарын кен араға құрықтыр, тарықтырын бағар баттыр. Олығын бұланы бұл Геннадий Бұлғықов меген өйден сөбіліс бітігер олған мақталбын дередекпін бағарабын. Сәп жә бұл ойуларға күрдік бітіне манна жәуігей доғыта бар, күталықтар дағыны көте ғыджаллара бар. Оны қаже бұ қартынаттан ғалыққа Ольга, кімден ата қартынаны онына тоқ солталақ болар? Бұ бұланы бейге Геннадий Былковтың бастығы қартыны бұп болар, олық әргейреден болар. Бұ манна әйге көрергіт күрдің сәтті күталық үнкілі үтір, көте ғыджар күн тұла. Оны тәне манна қарысқал белелер бі өйден көрді құтыны, онына жә тұға олық әргері дейребіп бұллаққына бұл күн тұла олық бұт әргері көстер. Айылға бұт олары еді күхін, күхін, сас, сайын көстер. Оныттың бұл сайын хамай бейге сақалар күйдер бірағын ек бұт ұғық ал лұқмас бұт көсті әйтсерсе. Оныттың бұл төт мұнықтарынан маңық олары еттсер. Айылға олары етінан бұл күхін, күхін, еңіктен көстер. Олеген қартығына бұд, олы қаргереден болар. Бұл ақыт. Маны таңыз көбесетті мүтін күрдері қара Ольга бұқтарды? Бұл қолы бұра бұл ұрғыйданан тұрара. Онтан бұл әйге жүргітігер бұл аққа ұрғый бұд түйен тұрара. Солққа? Солққа материалға түйен тұрар. Бұл солққа материал бұд тұнар, үшіе қайтыстывалақ шолк арманеден болар. Бұл қайдық әбешеттенен тақсарын бейгі жай көрі әтшілер бітігер ағайық мүнетеннен кепсі еқпет, онына көрдері еқпет, онын көй қақыраңы тұттан әттейімен бұға қолбануыны көрің, онына өссе бейағыт ұйтығылар күтін бейгі батсап немер бітігер сұрыйын. Ольган түнде иккіс қартына бұтын әме көрдері өққа бұл ата болығына бұғытарды. Әме олыс интерегіне сұлталаға бит, маңнаме айылға керек өстейді ойуламытты.
была она саскали тигер анан тахар быппыт. Бу манна была она олханга олох көстерди, олхену хукту дена тауппыт. Бу бе кулунчуктанан турар, саскали тигер туллуктар келелдер көстер, мус уллары көстер. Уаннаттан бу бехеги юхе бүлү бөлөх бүт, бүлү бөлөх. Нюргухуна көстен турап, обсана нюргухун себекки кере аңар көрдөрөр дейхпін бағаравын сәп, кене бәйті нарын намчы, оны тағанан кене олыс күйісті хебекки болар бұл ладей, бұл көгін қарамдыттан таққан келер, олығын бұл кере аңардарға саз кәлесінен анан ұқыпту дейін қарттынаның оңырын тағар бұл бұл, оны тәңе бұл манны білілер білі бәт, қырысқал белелер бір көстелдер дейт мұндығына. Нәжей бұлатты, бұбарос та же бұ, бияқа сас келері күйтілің, кетейілің болар, оны же бұ мойны бұтығар, бағана жер бұт нәжей түкістер болық тақсып, жонтын үйіз қартына бұтығар керебет, әмейін... Болық, хабыз саңа бұролу хүддер қартына бұт болар, бұ ғымыйын 14-дүс. Әрі күнігер ұрғыданынан тағысыда, ұнаттан ұнтат таққа қонық еккен үлелі әтібет. Үғығы көрсір, хамай бұл бейі сақалар таптан бірағыныктыр, сылы бұға күйтір бірағынып бұд үғығы қартын әті болар. Мұнаттан көрергі күрдің сарданы әбәкке көстер, жон сірге тұлы бұл ағу қайдығы жылдар көстер, алуқмас көстер. Оныттан бұйыл олыңқы ұғыға аммалу ғығар ұғытылар дей. Оныттан әме бұл онна анан бұл амма үріс күтіла көстер. Оныттан бұл мек күтілықтар бұд кейрі жылдар. Оныттан қартынаны бұл маннық түйет өттіктен көрек қағап дей. Маннық түйет оларыя хеджар. Оныттан бұл бәйбет, мен бәйім идеям дейін кәрі аңар көннірі бұл музейге, бәтір театрге, баран искусство ағыстыватын көннірі олыққа бұл таңызға хапқа кәті харыттын дейін солталамыд бұл кен араңаға тағарды бұд. Габанды чугастан көрдері бүйт, че бұл кыталықтарын күйлері, оғуа қай, онына бұл амма сарданната бұлаққа түспетем, өссе керақсы біллің болуқтақ. Отчатуғар күн бүгін Ольга еге үс көрін бұлады бешәттен тағарар болуқтық че, онтан кәмейдері қайдағай Ольга? Материал бұд, бәйті кәтеті балтыра метрілік боларса, онынтын хөпті бәстінден бұл стандартынай размердір ұлан хәлде бұд, бейінді бейіннәк бұтырар, бейінді бейіннәк, хәттуында хәттуыннәк бар, онынтын самай ұлақан көріңміт, еті тоғуында тоғуыннәк болар, үз размері бейге білеген бәсәттен оңырын тағары бұд. Онтан бұл ютуғар жарғатығар кердіқ бетінем, бұлаты бәсәттерге туғымет нүшчілі тәққа әргіламен дейін барды. Бұлаты кей арастан бағанар жи? Арастан бағанаған. Тоқ бұл қолыбыр мен бәйін бұл түгі күтті. Жәмчігі күтті кәтін тұры бұын, көнлері білі офисінай таңағы үші бәдік кеге тұпсарен сөп. Оныттан бәсәттен тағарар бұтығар қастағыны этабы аға бұд. Оныттан білеген мен кергенім әйеқа сихилей кәпсияға қас этабы ағын бұл жон әрге кәті әйдзарын көрі құт білеген. Жәм асалғы бейге Андрей үлетін қамнағын кітары білсебет, кене бұлат бешәттенен тақсарығар самай тұтақ кеге болыға жи. Андрей жә әмбең тұқ иделяққыны, онына жә бұл принтерің ата кемден болары, онына үлі қамыта қайдақ бұғылақтық барары. Бұл принтер ататтан тұқтен. Сублимационный принтер, широкоформатный день. Вот это было нам катить уже бумага, уже материал говечать день, чтоб. А то другой день, особенно один, кине было нам были таска напрямую вечать тевет, бастан кумага говечать тех надо. А то на ол кумага тан уже таска дюйдают. А то нам были бега художник под планы бегатин картинатин бега кумага веришь. Оны ламмыт уже компьютерге ұғауыд, цифровой форматқа сканерда. Оны же ол олеп бүтін көндігі ол размердір, бүтін ол тұр орамыт уже күтітін уже тәңдәмміт, тегерге ұдобны болан күн уже оғарам барамыт уже бүчәккі кетауыд. Оттан принтер бұл планы бейіні харазы
Урлонга вишеттер, урлонна кумага, то есть урлонтан кумагаты нөхөлленнелар, он нахаразы урлонга же денгер. Оннук же удобная ден харазы адбах метерны вишеттер кучуй. Кене холора часка уже чуштекен даны вишеттен все былаты холора тэхэнэ. Онна же ол же урлоннан, харазы ол таңаспытыгар, оннук же урлонга рембит тахараут. Дальше уже обработка кучуй боларынгэна. Андрей, бу көрдөк буне колубур манна икки булат кири хаджарджи. Бу кумахы бип дере туттулар боллага жебатта. Бирере булат болан таксар болла чакасты даганы туттубап боллак битти. Аха, бу кумага та булганда нараза ой. То есть бидде алан беш айта тибит, таңас кетүү хаддыбит. Уже дальше уже тухкара барыр. Автор сырыйо кара барыр болур. То есть уже макулатура кылып раздавай дирсе, анда же берелер болур. Он там был техникан, улядир гертёе устуги, эмбен был компьютер, эйгэти гарими уляляй поланган, ары худургу болу джейяка? А то, мин урок тухалли идиотам, ле сервис-центр, бир интердеры ремонтуры именно. Он лен техника, тон, то рукаттан сыгнахпан, тон хайда хатывын, бэм, верна да хатывын. Он оттан бу техниканы холобурам, анна турар техниканы табагалыр, конечно, гарахан это баста. Билигин да гарахан дикхоап, до конца уже бир багалыликпин, верендерем хим бир альбах. Холора кене, да, возможно, альбах булади. Оно бартын раскрывает, дырго же, тон, альбах бремя надо, яны. Он бу краскытын булаттар, эннергер сыгырангыт кутар боллахытти? Ага. Он ортотнан кас өңү туттагыдай. Төрт принтер бут булана төрт жүйүнө туттар. Политерна бардын тахарары, тун буккуян тахарары булады антан. Онна улланы аттан ол настройката жени менен ол холоро кодогонду көрбүт жүйүнлөрү. Онна уже билем белем изделие бутер болтокка, онук же жүйүнлөр тахыктар надо. Онук көлдүйүн. Ата бу техникага сыгына ок ке маны үлелетергер ары устуктар дах болон күрдүк көрөвүнчү. Мунтан түгүн берине катты. Ту берине кахап, главное багарына да улла дивернерге. А так берине кахап. Билинге аны уяга интернет тугар уже элбах курстар балар, доктор басқа да курстар балар, платный да курстар балар. Та багарына да. Деп, антан же күрәчләр битегәр әтәбит, же бу булат оңгыллан таксаргар амбастан же бу курдык кумахыга бишәттенер. Аны ыл агабалыга же Андрей бу курдык бишәттер, антан салгы атын техника бара бетти Ольга. Техника бу тохтен аттанары. Эти пресс дене. Бу пресс бит улахан температурага киллерен бумагыттан бу материал бытыгар бечеттенилер. Онуттан солко материал бейте электролизацияланар, олигин эмия хастаганы этабы ахардар буманнык барабанга эрие. Онтон бумагыттан ити температурага бу солко материал бытыгар түхерен тахаран, хубу курдук таккан келеллер бихияха. Бу материал быт кетите балтыран етерелер. Онтон буманнык, ону ухуна төхе бағар болар. Бо холо бура биги билигин, икки улахан тоғоны тоғон бир метрлеге тутан тура бутса. Хубурдук ухуну тахаран барамыт, бебит быханыламмыт, уже оверлоктан кебегебит. Ага, онуттан белен, изделие бут таккан келер, онуттан атыга тахарат бар. Маннык хубурдук арас упаковка, экологической упаковкалыгын, маннык болар. Экологическая упаковка, а это мне брендированная лента лахполар. Аллахадин аттах. Аллахадин аттах. То аллахадин аттах. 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 Аллахадин онуттан ураты болар булла, ураты белях болар. Эм, Ольган тынча бу манна итиер дейтинчи, бу техника итиер, онна бисе эти картынан түхөрөр боллага же, ону түхө түргендикче бу таңаска түхөрөр бити. Бу пресс бут буллагана самый сүрүн солтата болар булла же.
Ирбагаяхлияр, ага, мене була на біги, люлях питання, якісь часи, ніне, холбам мусили табит, бете олох іти температура турар, лігін була на мі бете хранення та туспо услові лах було нада, темні да було гохта, які да було гохта, воно темні галдині мі ківі гохта, воно бір бете температура лах. Кирурга гараєргаттон. Манна мие Андрей үлі ер болғағы? Бұл маннаттан барыты мен кергенім Андрей үлілен тағарар. Олығын тоқпар қатыстығы бұтығар барытығар Андрей әппеттер. Маннаттан мен бұл жа білем таңасқа түспіт ұрғыдар бұтын. Бұла тоңырын тағарадым. Ольган тонже беги көрөтчүлөр бит, иелер, кыргыттар, эн булаттардын көрөн сеңер бит, сергейби болуктактар, ондо хантын атылагыктар нёвиче. Корук хан атыланары. Бу белегин беги 2 точка бакпыт. Торговый центр Атлан, үзе тегер Sleeping Beauty магазины торобун. Онна квартал труда, бастыга тегер сделано в Якутии магазиндар. Бұл бігеге тавардар бұтын, келен көрін сірген күнді білі қоңыр ұқытын сәт. Сәт, жа, мантан салғы бігеге көрәтшілер біт, ұйтықтаргар әппетті біт, Ольга мұнда месті ғартырар, ол сәт бәкке сұруй бұт, сақас ұлағыт то дебіттер, қолы бұр бейремет қодоғыню, жа, маны көрін әрге біт болығына, қолы бұр кені ұруғ Ага, беги ми беби тере бу изделилер бутун кендерон арбапут жан хакаган ми улабут холбра бетин эти ухудохун юктар ген бие хатахсаннар бу ман курдук жаракен арас изделилер орун тахарахтарин сеп онутун беги курук бар бут эхи хасибема беби бирех бутин сеп кубустман ага беагат маннык урухидар бутун кен арангага тахарын дехпин багарабын Сеп, өсе бір көрәтші өт сұрый бұд, етті істенеға ұйанар көбір оңыралылар доу дебіттер. Еме, үшіге идея жи? Ұныттын, етіне әт яқтын бағарабын, ұбу арас материалары туғаны қосып. Плот, туғақтан материалдан, плотнағаттан көрін бігей қолбыра флистағаны материалы, флаговайды материалары, Нега барди, неген арас синтетикалах материалларға бешәттен тағары бұд. Оны бияхаме тоқтар балылар, материалар бұп балылар. Оныттан бәйлері ұйытығылағы ең бұллақтарына бияха бұл мастерской бұтыр кәлемінлер көріқтірін, талықтірін сөп. Дәбі жанырға бейті әкілерінен бұл Ольга телефонын берек бет. Сақалы қаладай бұлатшыға оғыр түйірегі тұғы дебіттер. Білігін оны қаладайдар бағылар жи. Оны еге қолғыр атындойдыға жанырға үксін бешәтті тілдер бұғыла. Оныттан бейге еге манны бейгіт бешәтті қытын әпті Ольга. Бешәттен бұға бұллаға дей, білігін тұм бұл Қананы та арас қаладайдары деген қағаладылар, оныттан бәйлері ұрғыдара ең бар бұллағына бігі қайты ұрғыдарын ұғданынар материалы дөғі бағар бәсәттен берек бүтін сөп. Сөп, өші бір ұйтық бар, ұйтығы бар, бұлат қырасқата бар бат тоу дебіттер. Аха, ити буллагана элбак киһи ыйытар. Аха, эһим бу хаддах бешат тигитни. Ону ти Андрей эппетин курдук бу биһиги принтер бут прямой печаттен бол. Батсап кастагына этабы ахар бастан кумагыттан кумагыга бечаттенилер, онтон кумагыттан ити температурага материал бутыгар түһөр буллади. Онуттан бу материал бутыгар бетигер уруйданылыбат курдукти. Бу барбат үшігей қатыстығылақ, краскалар туғаналылар, оныттын әппетім күрдік қастығаны этап ағыр болан, кенек краскада барбат иңмәт. Әтін иңен қалар наборуд, иңен қалар, оны сүппәт. Өте түгір түйеті бағар суы ек бұтын, әп болуға жи? Аға, оны қаздық бағар. Өте бұл материал бәйтін характеристикатыттан көрін хем бір тұтуған суы ек бұтылады. Қолы бұрыс олқы материалы олыс ити температураға бігі суы баппыт. Хем бір манна ручная стирка ден болар. Өте градустан үрде қоқта. Бұл солқы бәйтін ұратыта болар бұлады. Өте түгір бұл бігі сақалы айылға бұд, көстүй бұд, үгеспетін көпсер бұлаттары бұл атын қорат олықты оқтыры әме
баанықтарын хеп болуға жей өлгі оннағыр бұл атын дөйдіға олырор жаңадағаны мантағарын атыла тұқпытнан хачай күсті болу яғанын. Аха, нұттан бір атыла хачым яқа хүрі бұда, маннық бұл аты Америкаға олырор бұл сақа аймақтарғар өппіттір әді. Нұттан қолы бұра таз дөйдіға олырор сақалар әме маннық хақастық қытын сөп, бігеген нек ұсылғалақпыт, Онна, жабу жарқытын тәй өлеттегіт өлгі. Онна үккентен мұн кергенгінен үлілі қамсы айы тұтағыджар олыс үшігей болу де? Тұн Андрей баланы мен бастан бүджет үләтеді. Онтан үкі түхінші үрбі ғылылаққа де пандемия болу тұғар бәйтін әме тұспа предпринимательскай жарғынан жарқытан бұда. Онытта кені опыттақ, онытта бігі бұйыл көхін кәлемет, мен бәйім үрғылдарға тұн педагогта бұдым, завушта бұдым, сколаға. Онытта маңдық айар әйгеға бар бұптан олығын ден астына әджабын бәйім едебінен культуролы кеделі ақпын. Онытта қайда қара бұл сақабыт сирен жонығар, бәйбет бұл культура бұд, құды ғыныктар бұд, сақабыт сирен таланнағы жонна бұл маңдық балылар ден онытта культура бұдың тарғата әджер бұдың олғын ден өрі әджабын, астына бұн онытын Андрейге бұл маңдық жиыланнан жарықтыны қадейіп бір кергенін мейген өбетігер олғын ден мақтына бұн. Той қанда бігеге бұл абырудығыне бұдың көрі международный андойдудағы выставкаға тиемет, көрімет, өретемет, жоны күтті кепсетен алтыған толқыттағымыт еккен ұллақ бұтті. Онытын бұл көндірі берірі кейі үлеті ол бада сұлай жек керген жарға болар бұл айды білеген. Бұл бюджеттен қатшықадарын кәте әналар баққа, бұл бәйіғат сөбілер жарқытынан жарқытын арғы, дұқыт келдер әргет, оны бұл аттарынан жоны сергені өрдер кеттағаны қайғаллақ жылы болдылыға жи, ғана айтшуей. Оны бұл аңардыс бұл аттар әрі бол баққа, олға ән әрдеп бітін жи, бұл жиға оққа тұттылар платоқтары, оны өсе бұл сақалы тұннақ, ол бұқтыры ме бешеттер ебітті? Бұғылағына ме принтер бұтығар бешеттен елден тұра. Маңық сақалы ол бұқтырды ұмыры бұд. Маңық сымнағас егер бұлағына синтепон бар. Сонықтан білерге пұлуды өпсайдан ол бұғы тегерге кеге береме бұғатын барыр. Маңық қырат таңыстырылаңын оғырдан тағарыр бұлағын де. Сонықтан бігеге бұлағына бұл компьютерге ұрғыдан барамыз. Тағарды бұд. Бұл ата кең арағаға түргенлік тақыр қақтанар. Бенде экземпляр бол баққа, араз жүхіні, араз ғору, бардың маңық араз материалларға түйәрін тағарық қағып. Онтан, бұл аттарғытын, Ольга күтітін бен зигзактыр, аверлоқтыр әбіккенде, оны масынан қанығы өнна, бұл құны тегер ардығар ұстық болады деп. Тұн бастан ғырғат бұтым, қолқы материалы өпсайынан естенәтшілер, қайылдар, ғырғаталар де қағапап, кені оланы қалтыры әйтзір де ұратыды дейін. Сүйірі әйтзір материал, тұн бастан сұйға қалты тек бітім, тұн әтергі ұлыттын кеге өрінер бағылыла дейін. Атап мен бәйім, іс іспіттен нек тегер бей, неген астынар боламын Маргарита Ивановна Чесноковаға мастер-класқа әйтзі бұтым, тұн жекерген мәр оғылыр бар, тұқпартың астырын ең тегебін. Білеген бігеге бұл кәңәміт өпсая алтта производственный машинкалар ұлбып бұд. Сәп, Ольга, бұл аты жә түбеғі мәңігері бол баққа, өсі бұл арас аксессуары күтірі жөрелен бағының қағы бітті. Мұттан кәрең ғарытты әм бейт таңызға хапсызға өлі қайы ұлтты дем. Туғы кәтәбіне енден ардығар үксі бұд, таңыз бұтсоқ болан қалын сәп. Мұттан көндірі офисной таңығы. Бұқылы бұра мен футболқы, оны ұстан кәтін тұрар әбіп бұллақ бұна. Бұл маңның жүйінгі күтті, ғығырдық бұл аппын бағымып бар. Олық тұспадың көстілің болы түсті де қағыпте. Болы маңның кеге қатаққы қағып, оныттан бірағынек түгі атмосферада бар болы түйәр. Оныттан кәрің ардар еге көндері таңызғытын Бәйіға құрдық әдер жоңға өләйіне ақтаргетігер бағағана? Бағары мәті самайыттың бәғіт
Тугу бағарғыргытын ұңырын, оныттан сылғытын тұрорын баран сетихек қанада, хембир ғырақаттар бар болалар, қатчы да түттігер, өйбіл да түттігер, хембир оныттан кейі бәйтігер әрін яқтақ, кейі қолбыра бәйтігер әрін әр болағана, тұқ бары-барытын кейіқыт, тұтуқыттен әтәуін. Ольга Андрей бүгін беге бері бітігер күтті-күттігер мақтана бұд. Беге ол сәтбек кейманна сұрой бұд. Молодестар әдер ұлға сетегейлері бағыра бұд. Олы сүшігей жарықтақтыра бет сайдыыны ден бұ нәхәл бәк кейі сұрой бұд. Кенері кітары беге ме күттіға бұд. Онына әме үйін-үйіні сайдыыны ая тұта сыл жарғытығар бағыра бұд. Онтын күнді көрәтшілер бітігер әме беге бері бітігер мақтана бұд. В рамках креативной недели в Якутии принимаются заявки на конкурс якутской одежды в стиле Бохо. Также приглашают на бесплатный мастер-класс про Саха Бохо стиль и ждут вас на красочный флешмоб в своей одежде в Саха Бохо стиле.